Seal to Silver coming for you. Con gameplay, storie e review, la noia non c'è più. Dai, tuffati anche tu nel mondo di Sion. Salve a tutti ragazzi ed eccoci di nuovo su Vampyr per l'8º episodio, sempre qua sul mio canale di Sion to Silver. Bentornati, benvenuti se è la vostra prima volta. Se è la vostra prima volta vi chiedo di andarvi a recuperare i vecchi episodi di Vampyr, appunto per capire cosa sta succedendo qui. Scherzi a parte ragazzi, sono tornato sulla nostra macete perché voglio usare l'arma che ci fa appunto recuperare sangue. Ho ancora la mia falce come arma, sempre disponibile perché sembra essere molto tosta, ma proviamo a cambiare arma. Ancora non me la sento di passare le armi da fuoco, Allora, torneremo indietro. Non abbiamo trovato la chiave di quel forziere che c'è lì, ma io vorrei esaminare perché non vorrei che qualche brutta sorpresa mi aspettasse. Qua io non ci ho guardato nell'altro episodio, ma no. Ve l'avevo detto ragazzi, proviamo l'arma per assorbire sangue. Ora, colpi, vai. Ve l'avevo detto che non ci avrebbero lasciati andare via easy. Guardate, altri vampiri, altre bestie che hanno perso il senno, più che vampiri. Chiamarli vampiri è un insulto alle creature della notte. Per quanto sono in nemico, anche noi siamo un vampiro, ora vi ricordo. Usiamo l'artiglio, ok, e ora recuperiamo sangue, perfetto. Io lo sapevo che non ci avrebbero lasciati andare via tanto easy, È tempo di andarcene da questo luogo maledetto. Allora io uscirei dall'altro ingresso, che è di qua, fuori di qua. In effetti è stata la cosa migliore che noi, Dottor Jonathan Reid, siamo venuti nel vecchio obitorio, perché se avessimo mandato a prendere i farmaci a qualcun altro, che fine avrebbe fatto? Parliamoci chiaro. Quindi ho anche intenzione di dedicare un episodio all'esplorazione, un episodio magari speciale, se riesco vi farò l'8.5, per andare a svolgere le indagini in modo che non siano deleterie per la storia principale, ma chi vuole vedere o avrà bisogno di vedere come si fanno può guardare me che provo a fare. Quindi magari sarà anche un episodio che durerà meno o di più di 30 minuti circa, che sono il numero di minutaggio che vi metto in ogni episodio. Quindi ragazzi, nell'obitorio non ci dobbiamo mandare più nessuno, perché è un rischio entrare nell'obitorio veramente. Siamo tornati nell'ospedale Pembroke, la nostra zona franca. Porta la medicina a Dorothy Crane. Quindi deciderà Dorothy a chi dare la medicina. Pensavo di poter decidere io. Però a quanto pare c'è un paziente. Aspettate ragazzi. Forse Dorothy darà la medicina a Mortimer. Finally, you've returned, Doctor. Did you find anything of value? Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. Ok, allora, le malattie diminuiscono la qualità del sangue di un cittadino. Usa il farmaco giusto per guarirlo. Parla con il paziente nella stanza dietro Dorothy
per valutare il suo stato di salute, appunto con una talpa nell'ospedale, capitolo 2. Aggiornamento missione, fermi tutti. Parla con Edgar Swanson, non abbiamo l'ore di questa missione. Quindi, vedete, non ci danno la lore, quindi. Allora. Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay. Allora, premi R1 per controllare lo stato. Beh, check. Guerra un cittadino aumenterà la sua qualità del sangue e ti farà ottenere ESP. Anche lo stato di salute del quartiere migliore. I'm afraid I may, sir. I don't mean to be a burden. Dai la medicina. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. Quindi ragazzi, ho deciso di fare la run buona. But don't hesitate to contact me if you need any help. Quindi, allora, ragazzi, menu. Vediamo. Allora, lui è stato curato, vedete che c'è un X su di lui in basso a sinistra nel suo portrait, e adesso è in recupero. Quindi abbiamo curato un paziente, rimane lui da curare, Clay Cox. Quindi, vabbè, andiamo avanti, signori, che tentazione di sangue. Ricordi, il sangue dei cittadini fornirà un grande aumento di EXP. Cerca i cittadini con un livello fascinazione pari o al di sotto del tuo e scegli con saggezza. Ma io non voglio bere il sangue dei cittadini, ragazzi, a patto che non sia un qualche cosa che ci andrà a inficiare, come dire, proprio l'esperienza di gioco. Più che esperienza di gioco, potrei dire anche farci diventare delle bestie se non berremo mai sangue. Combattere la nostra natura. Ecco la finestra che ci fa uscire sull'esterno, vedete? Adesso l'ho trovata finalmente. Vediamo se possiamo creare un altro farmaco. No. Sì, per la stanchezza. E ne possiamo creare un altro ancora, però le risorse io voglio tenerle, Le armi non le posso modificare, ci ho guardato, però posso riciclare qualcosa. Attenzione. L'orologio. Le risorse vanno tenute, signori. Allora, io andrei a parlare con il dottor Swansea, che è l'unico che conosce il nostro segreto di Vampiro, che ci ha segnato i turni di notte, come ben sapete. Please, Jonathan, come in. Fascinating, is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body, biology's penultimate frontier. The more we explore its boundaries, the less we're able to trace a clear line between life and death. You, my friend, have a foot in both countries. The view must be vertiginous. It's at least as vertiginous as chatting about vampires with you, I would say. This must be all so new to you. This area of town, the hospital, a brand new life. How stimulating it must be. I wish I could share your enthusiasm, Dr. Swansea, but my condition defies scientific categorization. Undead? Unalive? Immortality defies logic. I cannot express my thrill at this serendipitous turn of events. The world's most eminent specialist in blood transfusions, a vampire. One might say a gift from heaven. Ma le sue parole mi confortano. It may seem strange, but your words have brought me some comfort here. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and
Now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. Non c'è bisogno di scusarsi. There is no need to apologize, Edgar. You offered me sanctuary when I had none. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Her ladyship is certainly near the tents outside, tending the sick. You can't miss her. Look for someone impossibly delicate. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Allora, ragazzi, un nuovo personaggio, Lady Ashbury. Qui non abbiamo nulla che possiamo raccogliere. Niente lore. Vi ricordo che il terzo piano dell'ospedale, il secondo piano, pardon, qua, io non l'ho ancora esplorato. Ci farò un giro, magari tra una registrazione e l'altra, ma... Andiamo fuori. Se trovassimo Clay Cox, ragazzi... Eccola qua. È la vampira! The flu took my dear wife, Emily. I take comfort knowing we'll soon be together again. Mr. Rainfield, that's no way to talk. You're in good hands here, and we'll be up again soon enough. Now do me a kindness and get some sleep. I'll be back round later. Your words are kind, the blessings of an angel. You're the sweet, sweet lady of mercy. Good evening, Dr. Reid. It's a pleasure to see you again. You seem surprised. Dr. Swansea has brought me up to speed concerning your recent appointment to Pembroke Hospital. You're a the lady who saved me that night, before vanishing into thin air. I remember you from the pub with Dr. Swansea. Indeed. Allow me to introduce myself formally this time. My name is Lady Ashbury. I remember you well, in spite of the brevity of our encounter. È buona questa qua ci facciamo, si può fare a romance. Sono felice di vederla. Ci stiamo a provare. Apologies. You've taken me by surprise. I'm very happy to see you. The pleasure is mine, Doctor. I hope you're more disposed to answer my questions now. You must have countless questions, but our rather urgent matter first. Swansea has explained. My cover, if you prefer, has been compromised. Premi con qualche paziente. Have any of the patients given you trouble? These poor souls have so little left to live for. I do my best to ease their pain. Le credo. The world would be a better place if it were cared for by women like you. You make me blush. I am simply a necessary evil. Ho delle domande riguardo ai vampiri. Pardon my boldness, your ladyship, but I have questions concerning this condition we share. As a newborn, your hunger for answers is rivaled only by your thirst for blood. But the questions need wait. I'm a scientist. My trade is in the deciphering of mysteries, and I need information to feed my mind. I will gladly answer every question you have, but first,
prove yourself capable of resolving my predicament without eating the culprit. Sono qui per aiutarla. Dr. Swansea has commissioned me to be your agent in this matter. You could start by explaining what's amiss. These past insufferable weeks, I've been the victim of extortion. I've made a first payment, but the blackmailer grows greedy. I must refuse his most recent demands. Cosa vuoi da me? What are your expectations? Please be precise. As the newly appointed surgeon of this hospital, you are in an excellent position to ask innocent questions and deftly learn the identity of my blackmailer. Ma tuo vampiro la sta minacciando? Who would be so foolish as to threaten you? A kindred spirit. Even if it were the case, and I highly doubt it, a vampire would have asked for something more valuable than money. My suspicions lean toward a patient or their family. Allora, questo non glielo diciamo, Please continue. Every detail is essential. I'm your man. My embarrassment in this matter is eclipsed only by my shame at having put the hospital at risk. The threat from our anonymous scoundrel is clear. A list of dates. My visits coinciding with the dates of suspicious patient deaths due to massive blood loss. L'aiuto io. I'll take care of it. Do you know where I should start? If that was the case, I'd settle the matter myself. You could talk to our local gossip, Harriet Jones. Not a pin drops here without her hearing about it. I'll meet that woman now. My life, as others know, is in your hands, Dr. Reid. I'm sure of your discretion, but I do fear your powers of persuasion will be put to the test. When this is resolved, I'll be your obligé. I'll answer all questions in regards of your condition. Parla con Harriet all'ospedale. And I thought last summer's epidemic was difficult. Allora, è la persona sconosciuta che nello scorso episodio vi dicevo, ma è in quarantena forse. Ora la porta è aperta. Cosa c'è scritto qui? G16. Abbiamo qualcosa da raccogliere? No. Questa donna è Harriet Jones. Però fatemi vedere qua. Teatro Grand Hall. Doris Fletcher in Suffolk. Parliamo con lei. What is this? Who are you? Get out of my room. There's no need for alarm, madam. I'm Dr. Reid, the new surgeon. Preposterous. Dr. Reid, you say? I don't want some bumbling intern. Where's Dr. Swansea? Ma tutti mi danno dell'incompetente qui. Si calmi. Please, calm down, madam. I assure you that I am highly qualified. I'm just back from war duty. How brave. Threatening an old defenseless woman. You know how long I've been a patient here? You've picked the wrong fight. I'm Harriet Jones. Harriet Jones? Indeed. I've been meaning to have a chat with you. You know what goes on here better than any other patient, I gather. Oh, better than any patient, nurse or doctor. I've seen so many vile undertakings. I heard there have been some despicable goings-on. Was there a case of blackmail? Blackmail? Wait. You're investigating something. This isn't a social call. One of those incompetent cunts slit a poor sod's vein. Gli piacciono i pettegolezzi? If I didn't know better, Miss Jones, I'd be inclined to say you enjoy this type of idle gossip. God's honest truth, Doctor. It's just the way it is here. Most of these bitches would let you freeze to death before getting you a blanket. È lei il ricattatore? You seem to know more about the goings-on here than anyone else. Beware, Miss Jones, in case suspicion should fall on you.
That's it. Blame the old and infirm. I see those little bitches' greedy little eyes. Just waiting for me to pop off they are. Non riguarda un errore medico. I assure you, madam, this is not an investigation into a possible medical error. Debauchery, then? Nurses Crane, Hawkins, Brannigans, whores, all of them. They can't keep their legs shut. I've seen them scratching slutty sores. Really? Well, if you have irrefutable proof, I'll not have the staff behaving in such a manner here. This is your business, Doctor, not mine. But I swear one of the nurses is cavorting with some man on hospital hours. Thank you for your time, Miss Jones. You've given me something to go on. See you on the next round. Allora, possiamo Miss parlargli Jones, ancora? greetings. How do we feel? Again? Waking a poor old woman in her sleep? There isn't a poor life needs saving somewhere? Ho delle domande. Now, I need to ask you a few simple questions. Well, if you really must. Ha notato qualcosa di Have you sospetto? noticed any suspicious comings or goings? It would be a great deal easier to make a list of things unsuspicious in this house of charlatans. Non starà esagerando? Come now, Miss Jones. Surely it's not that bad. Have you no eyes? This hospital accepts all manner of souls, regardless of origin. The proper sick cannot heal. We're kept sickened by the refugees. Il personale sembra professionale. Everyone here is very capable. I have not seen any instances of unprofessionalism. Thieves and murderers, the lot. People have gone missing here, you know. Poof, without a trace. Io non so se crederli o no, però. Perché è stata If you could ricoverata? just tell me why you were admitted. It's terrible, Doctor. What with a pain in my chest, coughing up blood, and I get awfully tired. Wouldn't be so bad if I hadn't lost my house and all. I see. No one comes to visit, you know. Not even my own flesh and blood. Arrivederci. I'll come and visit you shortly. Good night, Miss Jones. Allora, ragazzi, calma, voglio vedere questa signora, vorrei che ce l'ha sbloccata, però non ce l'ha sbloccata qua, perché volevo vedere come stava. Abbiamo anche dei reni, da curare. Non so se possiamo tornare indietro nell'altro quartiere, poi. Dorothy Crane è il leader di questa zona e serve a persuasione di livello 2, la fascinazione di livello 2, e qua St. Hampton è il leader di quella zona lì. Allora, parla con l'infermiera Pippa Hawkins, Dorothy Crane. I'll start my investigation with them. Disguised as a hospital. That's Pembroke nowadays. Eccola qua. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reid. Allora, le domande, abbiamo bisogno degli indizi qui. Un uomo strano che visita l'infermiere? What can you tell me about the strange man visiting one of the nurses during her shift? Let me guess. You spoke with that old shrew, Harriet Jones. Do not pay attention to her, Doctor. She's full of fanciful tales. La signora Jones si merita il nostro aiuto. No matter how you feel about her, Miss Jones deserves our help. Who says I don't care for her? Hate is what keeps that old crone alive. Forse diceva la verità. She could have been telling the truth about the mysterious man. That old witch will end up in hell soon enough. Who cares if the nurse finds some happiness where she can? Allora, non abbiamo scoperto niente da lei, Però avete visto che l'infermiera, che se n'è andata una delle infermiere con cui potevamo parlare. Eccola qui, Gwyneth. Parliamo con lei. Gwyneth? Good evening, Nurse Brannigan.
Good evening, Doctor. Allora, qualcuno del personale con precedenti penali? Do you know if any of the hospital staff have criminal backgrounds? The people who work here all come from very different backgrounds, Doctor. Just like the patients. Le domande personali tutte le abbiamo già fatte. Un uomo che visita... A parte vediamo se c'è qualcosa di nuovo, no? Qualche nuovo indizio. No. Un uomo strano che visita l'infermiera. Io credo che sia più facile che visiti Pippa Hawkins invece di Gwyneth Branagh, che è anziana, comunque è una donna molto avanti negli anni e non è attraente come l'altra. E sembra più disinibita l'altra, comunque. Have you seen a strange man visiting any of the nurses here? I've never heard of such a thing, Doctor. Allora. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. Ragazzi. Qua che abbiamo? Ok, Cox. Good evening, Mr. Cox. Sì, lo curiamo, ragazzi. Still working at night, I see. I like that. And why is that? People who don't sleep at night always seem more alive to me. More interesting, one way or another. Check-up medico, ha bisogno del farmaco per la stanchezza. You're lucky to be alive, Mr. Cox. I hope you're starting to take better care of yourself. This place is full of sickness and decay. How could I get better in such a dump? Dai la medicina. Consider yourself lucky that I'm treating all of my patients equally. But don't push your luck. Don't play the innocent with me. I'm sure you have good reasons to act this way. And also weaknesses that can be exploited. La sua vita a Londra. Riguarda l'uomo che ha spinto Do in you ever think about that poor fellow I saw you push in the water? The wound he gave me will make sure I don't forget him. Still fucking hurts. Boss had cut me good. È quasi morto. That man was determined to murder you. You almost died. What a surprise. The first time I met him, he nearly shit himself. Fucking coward. I guess revenge gives you balls. Voleva vendetta. What did he want? Revenge? I recently had to kill his brother. Poor arsehole thought it would be easy to return the favor. Dettaglio, ragazzi. La sopravvivenza a tutti i costi? Only the strongest survive, then? Survival at all costs. Is that all you think about? I'm the toughest bastard you'll ever meet, Dr. Reid. And I don't give a fuck what you think of me. Come va il suo ricovero? How is your hospitalization going, Mr. Cox? This is a shitty place with shitty staff. But as long as I'm treated all right, I'll be fine. Cosa c'è che non va col personale? What's wrong with the Pembroke staff? That bastard you sent to bring me here, Milton. I thought he was going to break all my bones before I reached my bed. I see. Any other smart comments? The nurses aren't too ugly. Especially that foxy one, Nurse Crane. Pretty brunette, tough attitude, all like that. What's wrong with the hospital? Come on, Dr. Reid. The place is a dump. Smelly, sad, and dirty. But you're alive thanks to the efforts and dedication of the staff here, aren't you? What are you expecting, a medal? I thought that saving lives was just part of the job. Must be an unsatisfactory profession at this time, I'm sure. Avete capito? Lo schianto, l'infermiera Crane. Have you heard of any underhand dealings going on in the hospital? Blackmail? That's not my style. Too risky. The black market, though. Now that's where the money is. Domande personali. Quanto può sfuggire alla legge? How long do you think you can escape the law, Clay? I know this city like the back of my hand, Doc. I know its streets, who to pay, who to avoid, and who to bully. I won't get caught. Allora.
We can't escape the consequences of our actions. The past catches up with us in the end. I ain't afraid of death. I don't hide who I am. I live my life honestly, which is more than I could say for most folks. And who are you, then? I'm the leader of the Wet Boot Boys. One day, I'll leave this shitty place and punch in the face all who thought I would not come back. Nuovo indizio disponibile, ragazzi. Clay aveva ucciso il fratello dell'uomo che aveva tentato di ucciderlo. Clay ha deciso di rimanere il leader della gang dopo essersi ripreso. Lo abbiamo curato, avremmo fatto bene a curare questa persona. Indietro. Domande personali. Non abbiamo nessun'altra possibilità di fare domande. Che sia lui che fa visita all'infermiera Crane. Anche perché lei è 37 metri più in basso. Sto continuando a sbagliare tasti, ragazzi. Ora, l'infermiera Crane probabilmente è lì sotto, ma ne andremo a parlare nel prossimo episodio. Avete sentito i gangster? Non c'è nessuno qui sotto, rilassati. Che sia lui che parla con l'infermiera Crane. Vedete che ci sono dei dialoghi. Ma ragazzi, lo andiamo a vedere nel prossimo episodio. Interrompiamo qui il nostro 8º episodio. Io vi ringrazio di aver visto Vampyr qui sul mio canale, ma soprattutto se vi è piaciuto questo episodio lasciate like, ma vi chiedo anche di iscrivervi al canale. In questo modo saprete sempre quando caricherò un altro episodio di Vampyr, sempre qua sul mio canale. Ci vediamo alla prossima, ciao ciao a tutti e grazie ovviamente di aver visto il video.